Maka Aceh nyan tanoh aulia. Nyang kheun tanoh aulia kan bansa Aceh nyan, bèk salah-salah. Ha, mandum keturunan Quraisy, keturunan Nabi. Watèe geumé Islam u Aceh. Karena jiôh sigohlom trok Islam u Aceh, bak abad ke-7, sigohlom abad ke-7 nyan kan terjadi kehidupan Hindu. Pakon di miyueb pulo India ikheun Indonesia. Indo nyan kan arti jih Hindu. Pulo Hindu. Sia nyan pulo, pulo-pulo Hindu, arti Hindu di bawah India. Oleh orang bangsa Eropa hana itom ideungoe, peukheun Indonesia kan nanggroe baru. Jadi uroe nyoe pembenaran Indonesia ateueh kesalahannya dipaksakan menjadi pembenaran, sedangkan Aceh adalah saboh negara yang beutôi-beutôi kebenaran. Antara kebenaran dengan pembenaran nyoe beda. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe dipeungeut dengan interpretasi kata-kata, peukheun dalam bentuk etimologi, dalam bentuk filosofi, atau dalam bentuk harfiah. Jadi peureulèe pemahaman ileumèe, maka geutanyoe hanjeuet tameujah meunyo hana ileumèe. Jadi ideologi nyan, nyan pemahaman hukum dasar jih. Bèk salah. Tanyoe menganut ideologi Islam Aceh. Arti jih, pakon na Aceh, ya negara Islam Aceh. Pakon na ideologi Islam, miseujih Brunei Darussalam, Brunei kan? Brunei kan nama negara. Darussalam, jih pakai Darussalam, tanyoe dah pakai Darussalam. Jadi, nyoe peureulèe pemahaman nyan. Sedangkan ideologi Pancasila, ideologi kan hukum dasar, pemahaman dasar, idea on logos, ilmu hukum dasar. Jadi, bèk salah-salah. Pakon dikheun ideologi Pancasila? Karena nyan berpedoman segala hukum, segala sumber hukum dianggapnya Pancasila, segala sumber hukum di dalam kedudukan bernegara, di dalam bernegara Indonesia. Landasan jih peue Pancasila dan Undang Dasar 45 gitu. Jadi, peureulèe pemahaman. Nyan pakon awaknyan hana iman ngon Quran, karena awaknyan kon negara agama. Awaknyan negara sekuler, ikheun sekulerisme, Marxisme, Nasakom, nasionalis agama komunis yang disatukan oleh Presiden Soekarno. Karena lhèe boh kekuatan besar di Indonesia nyan antara nasionalis, komunis, dan Nasakom, nasionalis agama dan komunis. Jadi kekuatan lhèe boh nyan disatukan, dicoba satukan oleh Soekarno. Pakon? Karena lhèe boh kekuatan sampai detik nyoe awaknyan hantom akan aman sampai kiamat dunia ataupun sampai itimoh igoe manok. Neukalon Islam kan mayoritas penduduk jih. Di parlemen 90% dikuasai Islam. Tapi pakon awaknyan hana maju negara Islam? Karena something wrong ni kalau dalam bahasa Inggris. Lam utak awak-awaknyan cit sekuler. Munafék. Meunan cit di DPR Aceh uroe nyoe kan munafék mandum nyan. Umat ka neupeumadum abang, karena awaknyan kan pakon hana tujuan untuk dibela kepentingan negara Islam uroe jih. Pakon uroe nyoe ka gabuk dengan Pancasila nyan. Pancasila nyan kan budaya, kan kitab suci Tuhan nyan. Kitab suci Allah itu, sigohlom trok Quran, sigohlom geumensohkan lé Allah itu Injil keu Nabi Isa, Taurat, Zabur. Nyan kan kitab Allah. Kitab Allah itu kan kalam Allah, firman Allah, perkataan Allah. Menjadi semacam pegangan dasar di dalam kehidupan ureuëng meuagama. Agama peue? Islam. Man lhèe boh kitab nyan ka geumensohkan, ka geupeutamong dalam Al-Quran. Maka geutanyoe di dalam Al-Quran nyan penuh dengan sejarah. Sejarah Nabi Isa, mulai dari sejarah Adam sampai 25 boh nabi. Jadi na hukum dasar. Man pakon Soekarno ipeugah diciptakan sebuah karya jih. Maka hasil karya cipta manusia disebut budaya, ikheun culture bahasa Inggris. Pancasila nyan kon Quran, Teungku. Jeuet sipak lam paya. Nyan i Aceh. Meunyoe beutôi Quran bèk i Aceh, tapi peubeutôi nanggroe droe. Man pakon teungku-teungku uroe nyoe karena nyan hana muphom. Cuma geujak beuet, geumita péng di dayah, akhé jih korban politik. Politik peue? Korban politik Indonesia. Meunyoe geupatéh, tapeuseulamat deuh, ha, geupatéh, take your way, take my way. I don't want to promise anymore with you, take your way, man. Nyan arti jih. Cok langkah kah, tacok langkah geutanyoe. Bèk gara-gara teungku ceurapée bulut uroe nyoe, geujak peubloe kitab Tuhan, geujak seumah Pancasila, geumeusumpah ngon Quran, geupeumulia Pancasila. Bukti jih peue? Nyoe kan kajian lôn peugah bak ureuëng droe. Singoh nyoe kan ka meunang salah saboh kandidat lah, hana urusan. Karena pileg dan pilkada, pemilihan legislatif atau pemilihan kepala daerah yang disebut dengan demokrasi baroesa atau pemilu, Ikheun election assembly bahasa Inggris, pemilihan umum. Nyan tidak akan merubah status Aceh dalam NKRI, tapi yang jeuet dirubah cuma penjabat bijéh-bijéh Aceh nyang ka jeuet keu penjabat Indonesia jih akan berubah. Jeuet udeb 5 thon jih layak dimudeb, tapi bansa Aceh akan meutempaneng dan gasien geuh. Karena pilkada nyan tidak akan merubah nasib bansa Aceh, kan hana merubah nasib Aceh di dalam NKRI. Nyoe peureulée neupaham droeneuh. Nyoe jareueng lôn peuteubiet kalimat nyoe, seubeutôi jih nyang ka cukup mendidih kalimat jih. Ka, nyoe ka sakral that bahasa jih. Tapi na utak ureuëng kan ipeuduek bak utak, kadang utak ipeuduek bak teuôt. Utak ipeuduek bak katoe. Ditem peubloe ayat Allah demi kepentingan penjajah. Ditem peuduek Quran dan tulée dimeusumpah demi kepentingan Pancasila. Nyoe kan biadab. Lôn lakée meu'ah nyoe agak gasa. Karena kan mudah that untuk tapahami tentang Aceh. Aceh nyan hana meuubah jih hukum dasar jih. Dan Teungku almarhum Al-Syahid Teungku Hasan, almarhum Al-Syahid Teungku Hasan Muhammad di Tiro sebagai deklarator Aceh Merdeka. 4 Desember 1976, nyoe 48 thon tinggai 4 uroe treuk. Ha, 48 thon ka. Gobnyan geukorbankan jiwa, semangat, darah mamandum demi Aceh. Gobnyan kon ureuëng kaya, hana tinggai meusilop Jepang uroe nyoe. Abdullah Syafi'i beureutoh dada geutimbak. Peue keusalahan bansa Aceh? Peue dasar dan legalitas Indonesia itamong u Aceh ipoh bansa Aceh? Dasar jih peue? Karena hanya Indonesia. Karena dengan Pancasila. Jipoh bansa Aceh. Pat geupeuduek utak ureuëng Aceh nyang ka teurimong Indonesia uroe nyoe? Stupid, man. Godverdomme nyan keu bahasa Belanda. Nyan hana jeuet tateurimong geutanyoe. Karena bansa Aceh ureuëng berakhlakul karimah, berpedoman dengan hukum Allah, geumudeb ngon Islam, geumeumati ngon Islam. Dan hantom geumeurupah, hantom geumeurampok, hantom geuajarah harta gob. Pakon uroe nyoe ka abéh peubangai dum ureuëng Aceh? Seakan-akan pilkada nyan akan merubah nasib bansa Aceh, akan kembali ke dasar Islam Aceh. Hana nyan. It's nothing. It's stupid, man. Nyoe peureulée neupahami ureuëng droeneuh aneuk muda. Pewaris takhta kerajaan Aceh, pewaris ureuëng po Aceh, sekalipun singoh neurubah sistem jih, tetapi bék neurubah hukum Islam. Karena di luwa nanggroe mantong, di Eropa, sistem pelaksanaan jih berideologi cit awaknyan. Ideologi hukum meunyoe icok keputusan awaknyan demokrasi sosialis lagée di Belanda. Ideologi cit kan? Kan idea, logos artinya. Gampang. Aceh pakon harôh na Aceh, pakon harôh na Brunei, ka jeulaih lôn peugah bunoe kan. Jadi geutanyoe bék ditipée lé ureuëng bangai, lé lamiet Belanda nyan, 350 thon Jawa nyan maté ipajoh gaplek, ipajoh gutai, geutanyoe ka tapajoh meuseukat. Ureuëng nyoe ka tunduk patuh, ya pak, ya pak, peue lakoe ma teuh keu Jawa nyan. Nyoe lôn bi spirit keu ureuëng droeneuh, spirit nyan seumangat. Maka pakon moto lôn, tetap semangat dan istiqamah. Seumangat jih peue? Geutanyoe mantong udeb. Hana iduek seumangat baru maté. Seumangat peue? Seumangat Islam. Dalam Islam peue? Fisabilillah. Peue arti fisabilillah? Peurintah Allah. Watée tabeujak geukheun jihad, watée maté geukheun syahid. Demi peue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Tujuan peue jih? Destination geutanyoe peue? What is your destination in the world? Berarti peue tujuan ureuëng udeb droeneuh di donya nyoe? Hah? Tainvestasi di dunia dengan cara-cara Islam untuk mendapatkan syurga kelak, syurga Zaidatun Naim. Kon tajak Jawa bangai nyan. Ureuëng Aceh payah geuplueng di Aceh han jeuet geumudeb, karena ka ipeudeuk. Di Jawa jeuet imudeb u Aceh, karena na jatah udeb. Na tanoh, na rumoh, na listrik, na jalan. Ibi jatah udeb lom. Ureuëng Aceh payah geuplueng. Pat ipeuduek utak awaknyan nyang peugah-peugah politikus nyan. Tikoh nyan kon politikus nyan, tikoh, tikoh Jawa. Stupid. Dommer sih keunan bahasa Belanda. Dommer nyan ureuëng bangai, nyoe kheun wali. Ka iparuh ureuëng Aceh, ureuëng nyoe ka lagée diparuh manok. Seakan-akan nanggroe ma awaknyan. Sapeue han jeuet peugah lé. Harôh tunduk dan patuh. Nyoe kalon ureuëng tangsi, geuatôn geuayak. Iya, geuteumé meuh. Apa ikho bak ulée, meunyo hana geulapor bak ceurapée, na maya-maya cirit batak-batak singét dua atau Jawa-Jawa. Bangai dua lah iyup tutoe ka jeuet keu polisi jih, ka seakan-akan ka nanggroe ma jih. Watée karuan hana jadeh nyan debat le, nyoe ka lôn tamah bacut bah, host. Watée debat ureuëng karu, ipeue ikheun lé awak pengamanan dari pihak pengamanan. "Hai, hai, diam-diam semua, hargai saya, saya sebagai pihak pengamanan." Seakan-akan nanggroe ka ta ma jih. Padahai jih pengamanan nyan di luwa nanggroe, asai pengamanan. Biasa tajok bak asai pengamanan kan. Lagée asai peulacak di Amerika, asai peulacak di Eropa, ka asai nyan jaga keamanan. Kon lé ureuëng idéh, sama na ipakée ureuëng idéh. Man sigohlom karu pakon han di keupeue diyue hargai jih. Sigohlom deungon session-session nyan sigohlom dipeugah dikomplain peukara mikrofon nyan, so ever lah. Pakon han dipeugah jih, "Diam, diam, diam. Saya pihak keamanan. Ini mesti diselesaikan melalui panitia KIP atau KIP." Pakon lheueh setelah kejadian kaya peugah kai kheun nyan dari pihak 01 ngon 02, na profesor doktor di minan. Watée ikheun lé pihak keamanan ka hana yum nyan, hana utak ureuëng tanyoe ikira tanyoe nanggroe ata mangat awaknyan. Seakan-akan nanggroe Aceh nyan ata keamanan awak blah di laôt. Biadab beutôi. Hôi mé profesor doktor pian, jak sikula S3 lom. Lagée nyang digeureutak lé mayat cirét nyan awak pajoh gaplek wai kayée. Hai, keupeue kajak peugah hormati kah, sigohlom kejadian pakon ka amankan? Pakon karu? Ma keuh? Peue kajaga ma keuh? Awak kah watée kajaga keuh meujok péng keuh? Peue na pré jaga? Meujak presiden mantong nyan dibayeue lé pemerintah daerah. Tho bayeue presiden, dan tho. Pemerintah daerah pengamanan jih. Tiga ijak presiden 350 juta biaya jih. Bék ureuëng droe na nan teupeue kan. Biadab beutôi. Seakan-akan nanggroe geutanyoe nyang ka jicuca galak-galak jih. Meunyoe na ureuëng Aceh nyang ka tunduk dan patuh di bawah ideologi Pancasila nyang munafék dan biadab. Meunan ilée, tetap semangat istiqamah.